Завод Ирыстоны ӕхсыр бонмӕ урсаг уадзы цыппар тоннӕйы. Ӕхсыр ам ӕлхӕнынц нӕ республикӕйы фермертӕй. Куыстуат фӕзындис фондз азы размӕ ӕмӕ дзы ныртӕккӕ кусы 28 адӕймаджы. Ирыстоны ӕхсыр цы продукци уадзы, уый фондз бонӕй фылдӕр нӕ лӕууы, уымӕн ӕмӕ йӕм химион буаргъӕдтӕ не фтауынц. Алы продукт дӕр уадзынц фӕйнӕ дыууӕ хуызы. Дыууӕ хуызы мисын, царв, ӕхсыры цъӕрттӕ ӕмӕ цыхтытӕ. Ам кусы дыууӕ лабораторийы. Ӕхсыры хӕрзхъӕддзинад дзы бӕрӕг кӕнынц ӕрвылбон дӕр. Цӕттӕ продукци дуканитӕм ласынц ӕнӕкъуылымпыйӕ. Ачи заводтӕн ай ӕй ӕзӕрдӕ. Ами дарунцӕ, ке цӕттӕ кӕнунцӕ, ечи продукттӕ ӕхсир, ӕхсири сӕртӕ, хъаймагъ, месин, чихт. Куд не радзурдта ачи заводи сӕргълӕууӕг, уотемӕй тагъд рӕстӕги ес сӕ зӕрди ирон чихтитӕ нӕбал кӕнун, фал рахезӕнцӕ европейаг стандарттӕмӕ ӕма кӕндзӕнцӕ айдагъдӕр европейаг чихтитӕ, уомӕн ӕма ирон чихт ка кӕнуй, хуӕнтӕ Иристони берӕ ес, фал европейаг чихт ка кӕнуй, уони астӕу ба уодзӕй ӕнцондӕр иссерун бунат. Кӕд адӕм экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукттӕ агурынц, уӕддӕр хӕрзхъӕд ӕхсыр балхӕныны бӕсты се ргом здахынц Стъараполӕй кӕнӕ Кубанӕй ласт хойрӕгтӕм. Уыдон цалдӕр мӕймӕ дӕр ӕвзӕр нӕ кӕнынц. Бирӕтӕ фӕзӕгъынц, Ирыстоны ӕхсыр иннӕтӕй зынаргъдӕр у, фӕлӕ цымӕ цас зынаргъдӕр? Зынаргъдӕр у, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕтӕй фылдӕр фондз сомы зынаргъдӕр. Ӕрцӕвиттон у, ӕрмӕнӕ Стъараполӕй кӕй расынц, нӕ, Осы хсыр кӕд уа, ну, 65 рублей, уӕд махӕн у 70 рублей. Ну, цӕмӕй нӕ республикӕ гыццыл фӕхъӕздыгдӕр уон, ӕркӕсут ма гыццыл ӕмӕ хаусы хсыр мӕнӕ ам конд у, конд мӕнӕ хасабарудвӕл, фӕлӕ йӕ ам ӕрдыгътой, ардӕм ӕрбаластой, ме ма хуызӕн магазинтӕм баластам. Заводы хицау Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ йын паддзахад иу сомӕй дӕр нӕ баххуыс кодта. Цӕмӕй сӕ куысты уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой, уый тыххӕй цалдӕр хатты йӕ курдиат бахаста республикӕйы хицауадмӕ, фӕлӕ йын уыдон дӕр сӕхи домӕнтӕ фехъусын кодтой. Лӕг искуыдӕм куы бацӕуын байдайы, уӕд афтӕ фӕзӕн байдайынц. Ӕры ды дӕр дам дӕхи хсар ӕвӕр, нӕ? Мӕ дам дын мах дӕр ратдзысты. Мӕнмӕ хца куы уаид, нӕ, уӕд сымахмӕ не рбаздаин. Мӕнмӕ цы хца уыди, нӕ, уыдон мын ам ссывӕрдтой, нӕ? Мӕнӕ уын бӕлвырд ӕрбацӕут, сбӕрӕг ӕй кӕнут, нӕ? Амалхъом адӕймӕгтӕн нӕ республикӕйы кусы цалдӕр программӕйы. Алан уым бацархайын дӕр бафӕлвӕрдта, фӕлӕ куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй сӕрмагонд домӕнтӕ сыххӕст кӕнын афтӕ ӕнцон нӕ рауади. Алы бон дӕр дзурынц, мӕн ахӕм программӕ, ахӕм программӕ, ахӕм. Фӕлӕ уже бӕстондӕр куы бацӕуай, нӕ, уӕд дын ахӕм условитӕ сывӕрдзысты, нӕ, мӕ сӕ никуы скӕндзынӕ. Дӕ мыггаг иу дӕр куы ӕртымбыл кӕной, уӕддӕр сӕ не скӕндзынӕ. Нӕ зонын, адӕм куыд исынц уыцы программӕ, ӕхца. Мӕнӕн ӕй мӕ бон нӕу райсын. Ӕрӕджы Битарты Вячеслав фембӕлд Ирыстоны амалхъом адӕмимӕ. Ӕрӕмбырд сӕ кодта Ирыстоны ӕхсыры заводы кӕрты. Уыдысты дзы ӕхсыры ӕмӕ къалбасы куыст чи кӕны, уыдон. Ныхас кодтой хъӕууон хӕдзарады фарстатыл. Адӕм тыхсынц, регионты цы дуканиты хуызтӕ кусынц, уыдон Ирыстоны уагъд продукци сӕхимӕ кӕй нӕ исынц, уый. Куы йӕ райсынц, уӕд та йыл сӕвӕрынц стыр аргъ. Амалхъом адӕймӕгтӕ тыхсынц, сӕ продукци ӕвзӕрдӕр уӕй кӕнын кӕй райдыдта, уымӕй. Ацы фембӕлдмӕ бизнесментӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Сӕвзӕрд уавӕр сӕ тынг тыхсын кӕны. Разы сты сӕ продукци дуканиты лӕвар равӕрынмӕ, цӕмӕй йӕ адыны бон бавзарын уа. Битарты Вячеслав сын зӕрдӕ бавӕрдта, хъӕууонхӕдзарадон продукцийӕн йӕ фидӕн хорз кӕй уыдзӕн, уымӕй. Мы должны, если не полностью обеспечить себя собственной продукцией молочной, то хотя бы идти к этому и увеличивать количество объема выпускаемой продукции у нас в республике. На сегодняшний день я думаю, что очень много продукции завозится извне, молочной продукции. И, соответственно, деньги уходят из республики. Наш институт стоит на страже закона. Мах архайӕм амалхъом адӕймӕгты бартӕ хъахъхъӕныныл. Ӕппӕты фыццаг уыдоны риссаг фарстаты тыххӕй фехъусын кӕнӕм республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн. Уый тыххӕй дзы арӕзт ӕрцыди амалхъомдзинады совет. Ахӕм советтӕ ис алы районы дӕр. Уый фӕрцы ныр амалхъом адӕймӕгтӕн бастдзинад ис республикӕйы хицауадимӕ. Ирыстоны разамынд уыцы фарстатӕ лыг кӕндзӕн къабӕзтӕм гӕсгӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг советы уӕнгтӕ ацӕудзысты хъӕдгуысты ӕмӕ авджы промышленносты къабӕзты куыст сбӕрӕг кӕнынмӕ. Уый ахъаз уыдзӕни амалхъом адӕймӕгты уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Предпринимателей в Осетии. Беслӕны консервон завод-иу арӕх архайдта чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомдзинадӕн баххуыс кӕныны паддзахадон программӕты. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр сӕ куыст нӕ фӕрӕстмӕ. Ныртӕккӕ ӕлхӕнӕджы дисы бафтауын зын у. Уый хынцгӕйӕ ӕрхъуыды кодтой халсар ӕмӕ зайӕгойты змӕст соус Нартов, зӕгъгӕ. Цывзыцӕгъдон фыццагдӕр банкӕты уӕй кӕнын райдыдта Беслӕны консервон завод 1974 азы. Технологтӕн йӕ рецепт сног кодтой сӕрмагонд гӕххӕттытӕм гӕсгӕ ӕмӕ тынг хӕрзад рауадис. Туацъынӕмӕгӕй конд туаг соус, судзаг бӕлтӕрна, дзидза, дыргътӕ сӕкӕримӕ фыхӕй ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Заводы продукцийы номхыгъды ис стӕс хуызы консервтӕ. Заводы сӕргълӕууӕг бӕллы, цӕмӕй сын республикӕйы хицауад зӕххытӕ радих кӕна, уӕд халсартӕ сӕхӕдӕг зайын кӕниккой ӕмӕ сӕ алы рӕттӕй ӕмӕ ӕргътӕй къуымтӕй ӕлхӕнын нал хъӕуид. Беслӕны конд консервтӕ ныртӕккӕ уӕй кӕнынц Мӕскуыйы ӕмӕ Петербурджы. Нӕхи дуканитӕ дӕр сӕ исынц, фӕлӕ егъау дуканиты хуызтӕ сбирӕ сты ӕмӕ чысыл дуканитӕ иу иннӕйы фӕдыл ӕхгӕнынц. Пятерочка, Магнит ӕмӕ Метромӕ та ис сӕхи домӕнтӕ ӕмӕ сӕ арӕх Ирыстоны амалхъом адӕмты бон сыххӕст кӕнын нӕ вӕййы. Говорит, что нам нужен дополнительный ассортимент. Уыдон афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ сӕ алыхуызон продуктты ассортимент хъӕуы. Ӕрмӕст цӕхстон сын фаг нӕу. Мах цӕттӕ стӕм, цы сӕ хъӕуы, уый кӕнынмӕ. Фӕлӕ зӕгъӕм, ахӕм дуканиты хыз, куыд Пятерочка, махимӕ ныхас дӕр нӕ фӕкӕны. Цы документтӕ нӕ бацагурынц, уыдон сын барвитӕм, фӕлӕ уыдон дӕр фесӕфынц. Мах ӕй ӕмбарӕм, Пятерочкӕйӕн пайдадӕр у Краснодары крайы товаруадзджытимӕ кусын. Дзырдӕн зӕгъӕм, уыдон милуан банкӕйӕн сӕ аргъ дӕр ӕрыппардзысты. Фӕлӕ ам регионы пайдамӕ кӕсын хъӕуы. Республикӕ сӕ ардӕм бауагъта, цӕмӕй бынӕттон амалхъом адӕймӕгтӕн ӕххуыс кӕной сӕ продукци уӕй кӕнынӕн. Ӕмӕ хъуамӕ уыцы бадзырд ӕххӕст кӕной. Махмӕ ис ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм продукттӕ. Зӕгъӕм, кӕркмисындзӕджы змӕст сӕкӕримӕ. Цӕуынӕ ис Махеевимӕ сывӕрын иу тӕрхӕгыл, фӕлӕ уыцы фарста хъуамӕ хицауад алыг кӕна. Больше административного рычага. Мы в прошлом году Фарон фембӕлдыстӕм цалдӕр дуканийы разамонджытимӕ. Семӕ бауынаффӕ кодтам, сӕ тӕрхӕджыты бынӕттон товаруадзджыты продукттӕ кӕй уыдзысты, ууыл. Фӕлӕ дуканидарджытӕм дӕр уыцы продукциимӕ сӕхи домӕнтӕ ис. Хъӕуы сӕ, цӕмӕй-цӕмӕй ласой ӕнӕкъуылымпыйӕ, искуы сӕм иу хатт цы продукттӕ баласдзысты, уыцы амалхъом адӕмимӕ сӕ архайын нӕ фӕнды. Сӕ домӕнтыл чи сразы вӕййы, уыдонимӕ кусынц. Ирыстоны фылдӕр кӕнынц къалбасгӕнӕг цехтӕ. Мясной дӕр кусын райдыдта ӕртӕ азы размӕ. Бӕстыхайӕн ӕрмӕст йӕ къултӕ самайынӕн бахъуыди 10 000 сомы, зӕгъы цехы сӕйраг технолог. Ам дӕр паддзахады ххуыс нӕ зонынц. Цырагъ, газ ӕмӕ дон дӕр сӕхи хъарутӕ ӕрбауагътой. Ныр сӕ фӕнды сӕ кусӕн бынӕттӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Завод къалбас уадзы дыууӕ тоннӕйы ӕмӕ ӕрдӕг. Ацы азы кӕронмӕ та сӕ пъланы ис ног бӕстыхай саразын. Уым та уадздзысты 10 тоннӕйы. Паддзахад сын баххуыс кодта Россельхозбанкӕй кредит райсынмӕ. Уӕвгӕ, завод кӕдӕм рӕза, уый йын ис, хъӕуы йӕм ӕрмӕстдӕр цӕст фӕдарын. Ӕртӕ азы ныл рацыдис. Нӕ Уӕрӕсейы сӕргълӕууӕг цы каникултӕ скодта ӕртӕ азы, малый бизнесмӕ нӕ ивналӕн. Ёй куы фӕвӕййы, уӕд афтӕ зӕгъдзынӕн, алы къуымтӕй уже цӕуын райдайынц проверкӕтимӕ. Алкӕй дӕр уже фӕфӕнда ма куыд кусӕм. Мӕнӕй бацамоной, куыд кусӕм, уый нӕ, фӕлӕ куыд ӕй скӕнын хъӕуы, нӕ нӕм ӕй куыд саразӕм. Фӕлӕ ӕрбацӕуынц уже, мӕ уӕм цӕуын нӕй, мӕ уын штраф кодтам. Мясной дары продукци у 66 хуызӕй фылдӕр. Ласынц ӕй 700 дуканимӕ. Дзидза ӕмӕ кӕрчытӕ канд нӕхи фермертӕй нӕ исынц. Махмӕ дӕр кӕм аргъ фӕуӕлдӕр кӕнынц, кӕм та фаг нӕ вӕййы. Уый тыххӕй кусынц Краснодар ӕмӕ Стъараполимӕ. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ фылдӕр ӕлхӕнынц гыццыл, фӕлӕ зынаргъдӕр къалбӕстӕ, кӕнӕ та ӕлхӕнынц бынтон аслам продукци. Куыстуаты разамонджытӕ ӕмбарынц, цӕмӕй сын сӕ продукци адӕм хуыздӕр зоной, уый тыххӕй сӕ фылдӕр хъӕуы рекламӕ кӕнын. Ӕмӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, завод куы фӕуӕрӕхдӕр кӕной, уӕд сӕм уый фаг дӕр ӕхца кӕй фӕзындзӕн, ууыл. Нӕ продукци алы адӕймагӕн дӕр у балхӕнын. Мӕнӕ куыд зӕгъыс, ӕнӕмӕнгӕй дзы хъуамӕ исты ныккӕнӕм. Нӕ, афтӕ бынтон афтӕ нӕу. Стур куы аргӕвдай, уӕд йӕ алы хайӕн дӕр ис йӕхи ад. Мӕ алы сорт, мӕ уыцы сортмӕ гӕсгӕ йӕ мах дих кӕнӕм, мӕ йыл нӕхӕдӕг ӕвӕрӕм аргъ. Мӕ уыцы аргъмӕ гӕсгӕ низкосортный дзидза ӕвӕрӕм аслам къалбасы, средний аргъ кӕмӕн ис, уый ӕвӕрӕм. Средний сегменты зынаргъ та уже высший сорты вӕрӕм ГОСТ-ы домӕнтӕм кӕй аразӕм, уыцы къалбас. Иристони адӕнӕй арӕх фӕууй фегъосӕн, тукани уой туххӕй не лхӕнӕн ами конд продукттӕ ӕма хъазардӕр ӕнцӕ. Ачи мах ӕрбацудан туканмӕ ӕма балхӕнджинан тӕскъидзаг Иристони ке кӕнунцӕ, уӕхӕн продукттӕ халсартӕй, кенӕ ба ӕхсирӕй, удта балхӕнджинан ами конд ка нӕй, уӕхӕн продукттӕ дӕр. Ӕма уой фӕсте сбӕрӕг кӕнджинан, кӕци аргъ си уодзӕй бӕрзонддӕр. Цӕуӕн. Республикӕйы дуканитӕ бынӕттон продукци исынц ӕмӕ сын суанг сӕ хуыздӕр тӕрхӕджытӕ дӕр не вгъау кӕнынц. Дзырдӕн зӕгъӕм, Забавӕйы нӕхимӕ кӕй кӕнынц ӕмӕ аразынц, уыдонӕй сӕм алцыдӕр ис. Забава кӕддӕриддӕр ӕххуыс кодта бынӕттон аразджытӕн. Кризис куы нӕма райдыдта, уӕддӕр ныр дӕр. Зын рӕстӕджы мах хуыздӕр уавӕртӕ дӕттӕм фыццаджыдӕр бынӕттон аразджытӕн. Мах афтӕ ӕнхъӕлӕм, ӕмӕ нӕхи продукттӕй хуыздӕр нӕй се скондмӕ гӕсгӕ. Стод ӕнхъӕлӕм, ӕмӕ хца хъуамӕ республикӕйы зайа ӕмӕ куса экономикӕйы дидинӕфтыдыл. Уымӕй дарддӕр та ног кусӕн бынӕттӕ аразыныл. Куд загътон, уотемӕй фӕндадтӕй искӕнун эксперимент, балхӕдтон ӕнхузӕн продукттӕ нӕхемӕ ке кӕнунцӕ ӕма ӕндӕр рауӕнти Уӕрӕсей ке кӕнунцӕ, уӕхӕнттӕмӕ. Чектӕмӕ гӕсгӕ нӕ нуртӕккӕ зӕгъдзӕнӕн, нӕхемӕ конд продукттӕ Мин ислӕудтӕнцӕ дууӕ мини цуппарсӕдӕ ӕма фараст туманебӕл. Уӕрӕсей конд продукттӕ ба мин ислӕудтӕнцӕ 2100 соми ӕма цуппар туманебӕл. Кӕд ӕхсыры ӕмӕ дзидзайы куыст чи кӕны, ахӕм амалхъом адӕймӕгтӕ республикӕйы кӕддӕриддӕр уыдысты, уӕд хъӕдӕрмӕгимӕ чи архайы, уыдон зынгӕ къаддӕр сты. Уӕлдайдӕр та хӕдзары дзаумӕттӕ чи кӕны, ахӕмтӕ. 105 мины аргъ дивӕнттӕ ӕмӕ стъолтӕ Ирыстоны цӕрджытӕй бирӕты бон балхӕнын нӕу. Фӕлӕ ацы зынаргъ дзаумӕттыл цалдӕр 100 000 дӕр раттынмӕ цӕттӕ чи у, ахӕм адӕмтӕ бирӕ ис. Уӕвгӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ аргъ хуымӕтӕджы бӕрзонд нӕу, кӕнынц сӕ зынаргъ ӕрмӕджытӕй. Сӕ хъӕд у фидар ӕмӕ цалдӕр азмӕ дӕр сӕ хуыз нӕ аивдзӕн. Гуыбаты Тимур цыппар азы размӕ сарӕзта бренд Гутичер, аразы дизайнерон хуыссӕнтӕ, скъӕппытӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр дзаумӕттӕ. Хъӕдӕрмӕгӕй конд аслам дзаумӕттӕ дуканиты бирӕ ис, фӕлӕ Тимуры фӕндыди зынаргъ ӕмӕ хӕрзхъӕд продукт аразын. Ацы дукани байгом кодтой ӕрӕджы. Ныридӕгӕн сты дыууӕ. Иу Ирыстоны, иннӕ та Цӕцӕны. Сӕ зӕрдӕйы ис ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказы дӕр уӕй кӕнын. Фӕлӕ уал ныртӕккӕ сӕ бон уыйас дзаумӕттӕ уадзын нӕу. Нӕ фаг кӕнынц дӕсны кусджытӕ дӕр. На сегодняшний день самая основная проблема это... Мах рагӕй дзурӕм фӕлтӕрджын ӕмӕ нӕм зонаг кусджытӕ фаг кӕй нӕй, ууыл. Фондз азы йыл дзурӕм. Куыстмӕ райсӕм ӕппындӕр чи ницы зоны, ахӕмты, ӕмӕ сӕ фӕахуыр кӕнӕм. Уый тыххӕй нӕ куыстуат ӕрӕгмӕ рӕзы. Фӕндид нӕ нӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр сног кӕнын, стӕй паддзахадон ӕххуыс райсын. Мах та алцыдӕр нӕхи тыхтӕй ӕмӕ амӕлттӕй кӕнӕм. За счет эффективности. Цӕгат Ирыстоны амалхъомдзинады рӕзтӕн ӕххуысгӕнӕг фонд цӕттӕ кӕнынц лӕвар бизнес-плантӕ. Фарон дзы 103 скодтой. Комкоммӕ ӕхца никӕмӕн дӕттынц, фӕлӕ ӕппӕт уыцы куыстытӕ скӕнынӕн фӕдзурынц специалисттӕм ӕмӕ сын амалхъом адӕймӕгты бӕсты сӕ лӕггӕдтӕн бафидынц. Уыимӕ ма бацӕттӕ кӕнынц ӕппӕт хъӕугӕ документтӕ дӕр. Мы разрабатываем Мах сын ӕххуыс кӕнӕм 300 000 сомы онг гранттӕ райсынӕй. Дӕттынц сӕ, амалхъомдзинад афӕдзӕй фылдӕр чи нӕй, уыдонӕн. Фыццаджыдӕр каст цӕуы хъӕууон хӕдзарады куыстуӕттӕм, фӕсивӕдон проекттӕм, стӕй хӕххон районты чи кусы, уыдонмӕ. Гранттӕ фӕстӕмӕ здахын нал фӕхъӕуы, ӕрмӕст сӕ раттӕм, хъалонтӕ исӕг службӕйы хӕс кӕмӕ нӕй, уыдонӕн. Дарддӕр сӕ бацагурӕм ӕхцайы ӕмбис цӕуыл схардз кӕндзӕн, уый ӕвдисӕг гӕххӕттытӕ. Ис нӕм 3 милуаны онг ӕфстау ӕхцайы чысыл бӕрц раттыны программӕ дӕр. Уым та кредиты ныхмӕ исты бӕстыхай суӕлдай кӕнын фӕхъӕуы кӕнӕ та кредиторӕн йӕ цавӕрдӕр домӕнтӕ сӕххӕст кӕнын. Льготӕты бындурыл ма кредит дӕттӕм 8 процентыл. Программӕ у регионалон. Федералон программӕтӕ ивд ӕрцыдысты 2016 азы. Ацы программӕ та нӕм аз кусы. Гранттӕн цы документтӕ хъӕуы ӕмӕ хицауадмӕ чи сты, уыдон нӕхӕдӕг бацӕттӕ кӕнӕм. Амалхъом адӕймӕгтӕй бизнес-плантӕ нал агурӕм. Фенцондӕр кодтам проекты хуыз дӕр. Иу ныхасӕй, нӕ фонд саразы ӕппӕт куыстытӕ дӕр. Амалхъом адӕймаджы ма фӕхъӕуы министрадмӕ ӕрмӕстдӕр йӕ паспортимӕ бацӕуын. Куда подавали, требовались эти бизнес-планы. Дзӕуджыхъӕуы технологон центр Баспик зындгонд у канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Ахӕм завод Уӕрӕсейы никуыуал ис, дунейыл та ма ис цыппар. Сӕ продукци уӕй кӕнынц Америкӕ, Великобритани, Франци, Китай ӕмӕ Германийы. Аразынц сӕрмагонд чиптӕ. Пайда сӕ кӕнынц медицинон техникӕйы, ӕхсӕвыгон чи уыны, ахӕм приборты онг. Аэронавтикӕ ӕмӕ космонавтикӕйы уыцы чысыл дзаумӕттӕ тынг ахсджиаг сты. Азмӕ Баспи кусы 500 милуан сомы. Фондз азы фӕстӕ та сӕ зӕрдӕ ис 5 миллиард сомы кусын. Ӕмӕ уымӕн гӕнӕн ис. Заводы хицау Хъулаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма Ирыстоны ис ахӕм заводтӕ ноджыдӕр саразӕн. Уымӕн ӕмӕ ам цы сӕрмагонд чиптӕ ӕмӕ прибортӕ кӕнынц, уыдон ӕлхӕнынц ӕппӕт дунейы дӕр. Афтӕмӕй нӕ республикӕ фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн. Фӕлӕ завод бабӕрӕг кӕнынмӕ хицауад нӕ цӕуынц ӕмӕ йын йӕ уавӕртӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕн дӕр ницы зонынц, зӕгъы Сослан. Заводы хицауӕн цалдӕр хатты фембӕлдтытӕ уыди Уӕрӕсейы президент Владимир Путинимӕ, уый заводы уавӕрыл тыхсы. Мне бы очень хотелось, чтобы не один Баспик. Мӕн фӕндид, цӕмӕй нӕм иу нӕ, фӕлӕ дӕс Баспикы уа, ӕмӕ дзы адӕм мызд 40 000-ӕй къаддӕр куы нӕ исиккой, уый. Раст зӕгъгӕйӕ не мбарын, республикӕ хицауады нӕ архайд цӕуыннӕ цымыдис кӕны, уый. Нӕ завод ӕвдисӕн у, фӕсарӕйнаг бӕстӕтимӕ ӕнцонӕй кусӕн кӕй ис, уымӕн. Ирыстоны хъуамӕ канд цыхтӕй ӕмӕ чъиритӕй ма зоной. Махӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуы дзырдӕй ӕмӕ ӕхцайӕ дӕр. 20 азмӕ иу сом дӕр нӕ райстам. Уыимӕ фидӕм хъалонтӕ, куыстӕй сифтонг кодтам 300 адӕймаджы. Махӕн нӕ бон у пайда хӕссын ӕмӕ нын хъӕуы ӕххуыс кӕнын. Кетоны хуызӕн завод дӕр Ирыстоны иунӕг у. Ам та уадзынц тӕнцъар пленкӕтӕ. Пайда дзы бирӕ къабӕзты кӕнынц. Дзырдӕн зӕгъӕм, электротехникӕ ӕмӕ хӕринаггӕнӕн къабӕзты. Сӕ продукци хъӕугӕ кӕй у, уымӕ гӕсгӕ завод ӕнтыстджын у. Хъуаг ӕййафынц ӕрмӕстдӕр специалисттӕй. Се стырдӕр мӕт у кусӕнгӕрзтӕ, цалцӕггӕнджытӕ дзы кӕй нӕй, уый. Дзӕуджыхъӕуы заводы тӕнӕгцъар ӕлхӕнынц ӕрмӕстдӕр Мӕскуы, Петербург ӕмӕ Рязаны. Уыдис ӕфтауы заводы сӕргълӕуджыты, цӕмӕ ӕлхӕны Уӕрӕсе сӕрмагонд тӕнӕгцъӕрттӕ Иран ӕмӕ Китайӕ, кӕд ӕмӕ сӕ нӕхимӕ уадзынц, уӕд. Фӕлӕ не мбарын, ахӕм завод Уӕрӕсейы никуы али, мах завод, ахӕм пленкӕтӕ чи уадзы. Фӕлӕ цӕмӕдӕр Китайӕ ӕлхӕнӕм, Иранӕй ӕлхӕнӕм, махмӕ гыццыл ракӕсиккой. Иннӕ цӕстӕй уыдзӕн дӕр нӕ куыздӕр хуыздӕр уаид. Нӕ машинӕ, нӕ немыцаг машинӕ цӕуыл ӕртӕккӕ 25 азы. Ӕмӕ уже зӕронд у, раззан хъӕу ӕмӕ исты балхӕн запчасть балхӕн немыцаг нӕу ӕмӕ тынг зынаргъ сты. Хъуыдыты нӕм бирӕ уыди, кредиттӕ райсынмӕ, исты ахӕм, фӕлӕ никуы райстам, иу капек дӕр никӕмӕ ницы райстам. Уый тыххӕй ӕмӕ ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ райсом куыд уыдзӕн, цы уыдзӕн, куыст куыд дарддӕр куыд цӕудзӕн, уый ничи зоны, ӕмӕ уый тыххӕй. Амалхъомдзинадӕн ӕххуыс кӕнын, зӕгъгӕ, куы фӕзӕгъынц, уӕд бирӕтӕ банхъӕлынц ӕмӕ сын ӕхцайӕ кӕй ӕххуыс кӕндзысты, уый. Фӕлӕ амалхъомдзинадӕн ӕххуысы бирӕ хуызтӕ ис, сӕ фылдӕр сты лӕггӕдтӕ ӕмӕ сӕ аразы министрад. Перечень документов. Амалхъом адӕймӕгтӕн мах саразӕм бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ. Се ппӕт дӕр лӕвар вӕййынц. Куыстуӕттӕн ӕххуыс кӕнӕм сертификаттӕ раттынӕй. Куы бахъӕуы, уӕд сын ӕмгуыстгӕнджыты бацагурӕм раст фӕсарӕнты дӕр. Ацы аз нӕм фӕзынди ног райрӕзты программӕ. Цӕмӕй йӕм бахауай, уый тыххӕй адӕймаджы бацӕттӕ кӕнын хъӕуы йӕ куыстуаты техникон цӕттӕдзинады гӕххӕттытӕ. Саразын ӕй хъӕуы куыстуаты рӕзты картӕ дӕр. Уый фӕстӕ йӕ реестрмӕ бахӕсдзыстӕм ӕмӕ йӕ бон архайын уыдзӕн ӕппӕт паддзахадон программӕты дӕр. Ирыстоны амалхъомдзинады фидӕн аразгӕ у ӕрмӕст сӕ разамонджыты зонындзинӕдтӕй ӕмӕ сӕрӕндзинадӕй нӕ, фӕлӕ паддзахады ӕххуысӕй дӕр. Кӕмӕдӕр хъӕуы ӕхцайӕ фӕкӕсын, кӕмӕндӕр та ӕлхӕнджытӕ ссарынӕй. Сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕй аразгӕ уыдзӕн ӕмткӕй нӕ республикӕйы рӕзт дӕр. Куыд ӕппӕт Уӕрӕсейы, афтӕ Ирыстоны дӕр нал гом кӕнынц ног заводтӕ. Амалхъом адӕймӕгтӕм пайдадӕр кӕсы хиирхӕфсӕн куыстуӕттӕ гом кӕнын. Афтӕмӕй та фыццаградон сты промышленность ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады къабаз райрӕзын кӕнын. Ӕмӕ абон кӕй кой ракодтам, уыдон ууыл архайынц. Не рмӕджы ӕппӕт куыстуӕттыл нӕ афӕлгӕсыдыстӕм, фӕлӕ кӕй федтам, уыдоны кусын кӕй фӕнды, уый дызӕрдыггаг нӕу. Цӕттӕ сты фӕллой кӕнынмӕ, адӕмӕн куысты бынӕттӕ дӕттынмӕ ӕмӕ рӕзынмӕ.